Bu protest yn y brifddinas heddiw dros brynder defnydd o'r iaith Gymraeg mewn siopau. Da ni'n protestio heddiw yn erbyn yr absenoldeb llwyr o'r Gymraeg mewn barcodes, a da ni'n erbyn ar bawb i wrthod prynu unrhyw nwyddau tan fydd Universal Product Codes dwyieithog ar gael. Mae'r ffigurau diweddaraf yn dangos fod arferion yfed pobl ifanc yn broblem gynyddol. Gall rai gwylwyr ffeindio'r ffilm nesaf o blentyn mor ifanc a 2 oed yn methu dal ei diod yn frewchus. Na drafferth efo chi. A fi methu dal ei ddiod. Na fi hyfod diod a na fi disgyn. Yn yfad gormod. Fi oedd Janice Hitler a dyma'r tywyd ar gyfer actorion Cymraeg. Mae'n braf yn y de. Ond bydd yn cymylu'n hwyrach ymlaen. Bydd hi'n bwrw yn y gorllewin ac yn cansyn ar y gogledd.